Hello, hello, tuni Pu Hellboy, Chaljang IT Road gam a thah dinga NRC ho. Tahi Kaithemana kona ka ga kipat doh in. Jot ke ngai le IT Road gam, gam nom tah tah ho kan vetsah ding ahiuvin. Hoitah in ana vet diu ahi. Nia NRC a kona kalsong ho, Director pa, Secretary nu, hi be hen bolo. Abana, Oning, teng le Haominsei, Santosh, teng le Pastor pa, ahile VIP hoiya mai ta tuni VIP. Tuni hi van gam jon te bang jeng in. Tua hi Kaithemana kona kipat doh a. IT Road gam ka jot diu ahitai. IT Road gam ahin che. Che. Tua kigal mu hi Tuiang Vaichong Kol kiti e. Vaichong Kol. Manipur a dinga helang, IT Road lang sai ahilou le Kangpokpi District ahilou le Baptist houbung hung kipat le chu che Kol noi Tuiang Vaichong ahi. Manipur a dinga lai gospel hung kipat na hin. Tua dinga lam hun tah jong kan kap e. Ka chena diu kulang pe amu jong kimu phalou lai e. Vaichong Kol kiti chu che hin. Lang hi, lang kho Vaichong, IT Road. Ka penna lhang chu, khulang lhang kho hin. Ahivanga kei penna gam chu kimu lou lai. Ai, cha hi. Cha hi ka che diu hi. Che hi Vaichong Kol. Che hi. Chelang kho, sunglang kho ahile. Chalva lang, Galnal lang kiti ho chu hitan. Che Kol noi khu Tuiang Vaichong. Lang, che Kol. Helang kimu amang jal lang geiya ho ka che diu ahi. Lampi anom behseh pon. Agam hi gam nom tah hin, ahivangin lampi themkhat anop lou pa hin agam nop hi them asumo jeh in, ahivanga agam hi gam nom tah hin. Lampi anom. Che Thonglang, Thonglang ani aumin. Kangpokpi langa kona iche le che Thonglang nen anai pa hin. Che kho tamlou, in tamlou. Ahin Thonglang khopi vang koi le in ja chung lam pe ahin che Thonglang nai pa hi. Ka chena diu hi. Tua che hi kan jum hi che Vaichong, Tuiang Vaichong ahin. Hiche hi ahile Tuiang Vaichong Kol kiti chu ahin. Akicheh jep min hin vetsah uving kating. Che Tuiang Vaichong Kol kiti chu che hi ahi. Vevo. Agim agim nei jeng hin che Kol hi. Tuiang Vaichong Kol kiti ahin. Hiche Vaichong hi Manipur Baptist Mission hung lut masat penna. Hiche Tuiang Vaichong hi. Chulai hi ahi ti chu kan vetsah u hi. Ka kho ka ga pha uvin Thenjang tua hi. Thenjang a kona ka hung kile uvin. Lang khu. Tua hi ka letna lhang. Ka letna lhang. Pathen helou a. Hinkho kiman lai a. Nop lenna lhang ahin. Hel jeng e. Tuilang. Tuilang vadung kiti chu che tai. Tuilang vadung. Ei pu met lou chu. Nong du gei a chu mal jin vai ho nalai chu. Khosa jeh le ji nei chat vai jeh in hita hi. Mi phalou a piang jong anei poi, Pathen in lungset dan chu. In chen ha dep le ji nei chungchang hi khat jong kana sei ta je, na hung uvin. Hita hi ana kisa se ahin. Ama dinga hi mi phalou nga taona ana kimang a. Pathen in lungsetna le ngailutna na ho. Na nei na koipeh uva ka naopa semdoh ding le. Hita hi nangho Pathen in hinkho jong na na koipeh uva. Pha, hita hi ama jong semdoh theina keiho sanga na ngailu uvin, na khohsah uvin. Hijeh in jong na chung cheh uva kipa thu sen thangvah naho jouse Pakai. Naho vangin Pakai Pathen ka thangvah in ahi. Amen. Hichan geija lungsetna einei u hi, ajouva ka naopa, Evangelist Pun Seitan. Pathen in mihem in apai mang jong Pathen in apai ngai poi ti chu. Ka thangvah in ahi, boi, Pathen in mihem apai ngai poi. Asemsa mihem chu, eiho kilhasam le eipai mang poi, thi ni, ahinkho, ihinkho ladoh ni vang khu, eiladoh u ahitai. Mihem in Pathen in mihem asem mo apai mang poi, eiho lhasam jeh. Koimacha phamo le, aphalou dinga Pathen in eisem u ahipoi, eiho kipumo jeh in chen khosa ha le, dangdang jeh a bou hita hi kilhasam jeh ahi. Hiho jouse chu, hita chu, Pathen in alah manga, amanchah nom ahitah jeh in, tu geiya hinkho koipeh hi. Nahon jong hita chu, na lungset mama le, na ngailu mama, keiho asopi ho sangin jong, lungsetna le ngailutna na chan uve ti jong, imchet le helin asopi chengin jong, nang, keiho sangin na ngailu uve tin thengpet in kasei nom in ahi, ngampi le. Hichan geija kasopi, eingailut peh a, eilungset peh a, eisemdoh peh dinga lhagao le tahsa a, nangho na um tah jeh in jong boi, na inchen na cheh uva jong, Pathen in phattheiboh uvin lang, nangho jong. Iti chan jongle Pathen in hinkho eikoipeh lai, seuvin vang nei dalha hih uvin, nei pai hih un kati nom e boi. Amen. Thi ni vang chu Pathen in eilah ni ahi, sei ding jong aum tapon Pathen program ahitai. Hijeh in hinkho dam lai sunga vang hin mihem hinkho chu kisei thei poi boi. Hijongle nangman avela, hichan geija lungsetna, hichan geija neina neipeh u ta. Min hilunga na taonau jong chu, o, Pathen in sana. Hita hichan geija, avel vela va amang nanghon, keiho asopi cheng sanga, ngailutna sangpen na ngailut ho. Ima jouse Pathen thahat, Pathen nahet jeh u ahi, ti kahetna thangvahna, nangho jal a thangvahna Pathen koma kahin sei a. Chule abana jong, mabana jong, nangho maman hinkho, Pathen in eikoipeh lai seuva hi nei nungsun lou diu ahi, kati jong kaga sei nom e boi, Pakai min in. Hiti chu hin tin, imacha nehsah di donsah di jong umlou, chapang jeng vaikon ahin. Hin sei kiheto masa thei hen lang le, o, anite jong, a u te jong hita hi. Tu hi jongle, an kampoh jeng cha hi jongle, o, bu kana hon diu ahi tun. Photdoh louva nahung lhun u le, hoilang ipi thu hitai mo, ti ahi. Itoh kakeuseh a jong kahin del lut mai jeng ahi. Hiti chun kei hi kalungkham ta, ithem khan tante, ti hi kalung a, ama chunga hin, Hemang chunga hin lungsah ina lentah kinei jengin hinkho lhum in. Ahivangin tun kipah le thanom in hilang joh chu ahung hitan hijeh in nang Pakai Pathen kathangvah in. Tu hi jongle an kam khat kam ni ga honpeh dem ti jong nangho jong nakino tauvin. Ima jouse lhasam nahen lang, bolkhel suhkhel ho jouse, boi Pakai mina ngaidam kathum a. Aban jongle hinkho Pathen in eikoipeh sunga nei nungsun lou jen uvo, tia Pakai mina kahung tao e, boi na chung cheh uva. Kakipah in Pathen in phattheiboh uvin lang, nachena uva jong damsel hung lang, nahinkho uva jong Pathen in natohna lampi cheh uva. Pathen in phattheiboh tauvo, ti chu u hina a kaga sei e, boi chan chu tante kasei vang le. Nei ngaidam tan ta o, kakipah uve chan chu tan. Ken tuni tabang kapa jong um hen te ti vang. Kanao te nupa um hen lang. Keiho hina vang imacha kati lou. Tabang hita kasopi ka u u. Ahung valut le keiho dinga. na da man tam pen ahi ta, nahon nei ngailut ta ka u sei jo hing vel kati na ahi pon. Keiho dinga hi imu jong le thi so, imu jong le hoilai a iti ham ti chu ngai tan. A u chung thusei ha, a u na nao chung thusei ba ya. Ama ya. Thi kon man kon jong ahi tan, achom langa isei le. Achung thusei sei jong he. Numei kihi vang ithi asuh ji. Tuni jong chapang hon jong ko. He ni ka pali na hong he. Hong jong ki hung ba, hung na, thia hung lut na, ai nga hung lut na, tia ke lo. Ahi ba. Hung le na ni ngai ke. Ka nao te no pa be hong ne, nu du ni ngai kha nu jong, nu tang ka pi jo ko. Ka u sei bang keiho sang, nangho sang, sang, nangho, nangho, keiho. Keiho sang, nangho mitlhi ha lou, keiho imacha le thu ding ka nei pon, keiho ka u chunga thilpha nabol. Van gam thil le vang thisan nang le lung chu. Amen. Hallelujah. Kilou na di ka u. Hinkho hi ana vah mang in katin, in le lou jong hepha talou. Sopi unau jong hetalou. Khosuh khoto jong hetalou, hinkho ana mang ta jong le. Tuni khon. Tua, Pastor ho, lamkai cheng eithah hon, eihet nau hi, hung gil lou ding ahin, eihet gil a, eihet chen a. Houbung sunga, houbung lamkai ho, khosung mi, chuting le. Achaina a, hetchen bel ding a chu. Ka insung mi hin tu. Na ja su ta min, ji. Iman jong. Ngailut Rehab Center a hi kahung lut na hin kei ka lunggel tua. Pastor pa nan seitan. Alhingpoi kati ahipon. Keiman jong. Kachena lampi hi adih tapoi. Kei vaidei kahitai. Tua kakinungle kit louva ahile kei a dinga hi adang um tapoi. Thina kakhuh ahitai ti pa kahin het doh na pat nan kei jong kipan tange ti hi keima thulhuhna kakisemna, kakigel lhuhna chu ahitai ti chu. Pathen ang le ka insung mi, ka sunga pastor pa eingailu cheng chule, hilai in mun gei, houbung sung ka insung chan na ihung thah lhung uva. Nabonchauvin akop gomin kipa thu seijou lou kahin phongin ahi, keima phat chan chu tante, seikhel seival lam Pathen minin neingaidam tauvin chan chu tante. O, Chaljang, KCC Christian Church houbunga hi mopohna nangho khut a kahung pelut u ahi. Tahsa le lhagao a manchah thei tah hina dinga hi houbung hon jong, phatecha, navetsuh uva, manthei khat a nasemdoh thei diu le, ti chu tuni a hi nangho chunga jong kinepna kahin koi hihen lang. Pathen in phattheiboh hen lang, chuteng le houbung khosung hijongle, insung mite hijongle, Pathen in abonchan phatthei naboh tauhen. Taona hin nei. Alu ni keiho dinga. Leiset a da man tam pen ahitan, nahon neingailut ta ka u sei jo hing vel kati na ahipon. Keiho dinga hi imu jongle thi so, imu jongle hoilai a iti ham ti chu ngai tan. Ka u chung thusei ha, a u na nao chung thusei ba ya. Ama ya. Thi kon man kon jong ahitan, achom langa isei le. Achung thusei sei jong he. Numei kihi vang ithi asuh ji. Tuni jong chapang hon jong ko. He ni ka pali na hong he. Hong jong ki hung ba, hung thia hung lut na, ai nga hung lut na, tia ke lo. Ahi ba. Le na ni ngai ke. Ka nao te no pa be hong ne, nga hong ngai ke lo. Keiho sang jong nangho mitlhi ha lou, keiho imacha le thu ding kanei pon, keiho ka u chunga thilpha nabol. Van gam thil le vang thisan nang le lung chu. Amen. Hallelujah. Kilou na di ka u. Amen. Pastor ni themkhat nasei be, tunia. Tahbeh chu kagel a le, nathilong a jong lai nalhun dinga min insung miten nana gel dam tan na. Dama naga lhun a, dama lhun seh jong hi, ana bou jong nakikhel a, nading ho gakikhel hi. Amaho da lung kidah ama um de. Hia chu ipi ti a le chan hi napha thei ham. Tua hi, gel a ipi na gel ta am? Iti nahung kikhel ham? Pathen thu a hoilai a chu iti le na lunggel nan khel a, kahung thah thei ham ti pa hi chomcha khat nan sei din sei chai teng le bou vailhah na lam hin na che le ham ti hi ka nom in. Chi ta. Ai, pa pu ngo ka pot na la, ka thil hi la.